Lelo Manyosa Voice Box mnakandi ya Malawi osiyanasiyana mkhani magazi osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale kantsoto ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Tafuna tibweretsereni mawu a Benedicto Mbewe. Benedicto Mbewe akuti wandithu amasapota chipani cha Democratic Progressive Party DPP ndipo mwankhula kwawo akuti achakwera amene ankatenga mpando wa president anayiwala kuti mpando uja ndi udindo kwa Malawi kuti ukakhala president umafunika kuti ukhale ndi mapulani oyendetsera dziko la Malawi kuti Malawi amve kukoma. Koma atu achakwera atitu sanaone zimenezi zimene ankaona iwo ndi ulemerero komanso ulemu umene munthu amalandira akakhala president. Nde iwo amaona zimenezi chakuti Mutharika akulandira maulemerero au president nde unali nsanje ndi mkwiyo zimene zidapangitsa kuti ayi apite ku khoti akanene kuti achisankho mwandibera chonsecho amachita kudziwa kuti ayi netu dzikoli ndili mavulani aliwonse kuti Mutharika awatati achoka ineyo ndidzapanga chani. Chifukwa chake lero tisipezeka kuti Malawi kunoko zinthu zikuvuta, chakudya chikusowa, forex kusowa, mafuta akuvuta futi achakwera amene ankatenga mpando uja sankadziwa kuti dziko la Malawi adzaliyendetsa bwanji. Tiyeni tikhale limodzi kuti timvera Benedicto Mbewe akuti bwanji pa nkhani imeneyi komanso akamaliza chonde musaiwale kupanga comment maganizo anu in the comment section below kuti zimene akunena Benedicto Mbewezi inuyo mugwizana nazo kapena simugwizana nazo, mutiuza in the comment section below pano pa Nyasa Voice Box. Ine dzina langa ndi Benedicto Mbewe. Ndimamva chisoni ndi nthawi zambiri mene Amalawi timaganizira. Komanso ku Malawi kunoko nthawi zina timapanga ma decisions chifukwa cha mkwiyo ndi nsanje. Decision yomwe inabwera ponena kuti Peter Mutharika achoke pa mpando wa Bela 2019. Suti inali decision yonena kuti zinthu zasokonekera m'Malawi muno. Koma ife gulu lina ilolo limadziona achakwera ndi anthu awo amadziona kuti iwowo atha kulamulira dziko. Koma they had no any clue kuti dziko langalamulire bwanji. Chomwe amaona iwowo ndi State House, akazawa adzakhala first lady, ena aja tizipani tina 8 tija adzapasa maudindo, they will go to embassies, adzakhala maparastato kachache. Amene amoneka odziwa kuyankhula mwaphunzitsa anthu za business today is failing to run a small entity ya mafuta kumera ya za energy. Magetsiso panayamba kuvuta komwe ndi kuno magetsi amakhala 3 days 4 days without any electricity. Most of the times mukanza macheza ni munthu ku Malawi kuno ine have interacted with all types of the people, all kinds of people in this world. Mmodzi mwa amene ndamuona munthu wa jealousy timapanga madecision cha jealousy ndenda Amalawi. Decision icho sa DPP inali kuti wakuti ujata kuyendera galimoto mpaka amene uchakayendere galimoto. Wakuti ujata akumanga nyumba mpaka amene uchakamange nyumba. Ni ma decision amene tidapangisa kuti mpaka boma likasinthidwe. Achakwera analibe any clue, he had no any insight kuti boma limeenda bwanji. Atupera adanena ndithu kuti achakwera sangaendetse dziko. Ndilelolo ndizomvetsa chisoni munthu akuti ine I Benedicto Mbewe, I come from Central Region. I'm not from Southern Region. I've stayed in Southern Region, I've stayed in the Northern Region. Komene ndo ku Central Region kwathu kudedza kumayani, kwathu kunchewu kwa maunga village kunchewu. I'm not from Southern Region. Koma ndimasapota DPP kuiona kuti DPP muli anthu anzeru odziwa kuyendetsa zinthu. Anthu ivi na DPP ena amene nomisa ndamapanga kunaivi ndi anthu so akunja kumandire nkati muli chifukwa chakuti mwina iwo ali ndi jealous kuti mwina adzakhale pa mpando kumaononga zinthu kukati na maboza zinthu kunja. Ndikunena pano mafuta ophikira pamene Peter Mutharika amachoka mboma anali 16,000 kwacha chigubu cha 20 liters, lero ali 120,000. Kusonyeza mafuta aja akwera ndi 102,000. Kukwera kwa mtundu bwanji kumeneko. Tikuyamba kuti mafuta awo anali 16,000 chigubu cha 20 liters, lero mafuta awo ali 120,000. Mafuta awo akwera ndi 102,000. Wina nkumati Peter Mutharika anali ngolephera. Inu munthu olephera mafuta anali 16,000 a 20,000 chigubu. Lero mukuti munthu wanzeru odziwa kuyankhula chizungu mafuta ali 120,000. Amalawi tili ndi nzeru. Fertilizer ali 120,000 kwacha lerolo. Peter Mutharika fertilizer anali pa 22,000. Fertilizer wakwera ndalama zingati almost 98,000. Kukwera kwa mtundu bwanji kumeneko. So Amalawi akuti ayikabamba nkabisa mafiga that time.
mwakuti kodi munthu kubisa za nyumba mwako kuti nyumba isamalike kubisa kwa mzungu, because most of us we don't know many azungu kuti IMF, World Bank ndi chani, tinapanga makosi, but we don't know how this world is being run. Taizani mafuna tazakhala pasi nzakuphunzitseni anthu kuti kodi dziko la Malawi kapena dziko la pasi lamendetsa ndi ndani. Zimafunika ma president ozindikira ngati mene ali Peter Mutharika, ngati mene ali analili Bingu knew. That's why Bingu came to the point where he said, I cannot devalue Malawi kwacha, because anthu adzavutika. Lero nakuma ndi munthu nakumuza abambo ena kuti ndadziwa zomwe ankanena Bingu zija, amatanthauza kunena kuti zinthu zikakwera ndalama idzasowa. Abambo akufuna kulira, achakwera ni munthu amene amangouzidwa kwetsani ndalama nkuvomera, Amalawi akuvutika. Lero transport Peter Mutharika akuchoka mboma 2020 kuchoka pa tanki kuchoka kulilongo kafika Blantyre, transport timalipira 3000 ikadula 4000. Lero transport 30000 kwacha. Wina akanene kuti adichakwera ni munthu wabwino. Lero fetereza pamudzi amatholandira anthu 300, lero pamudzi akulandira anthu okwana chabe awiri kapena atatu. Wina akanene kuti chakwera ni munthu wabwino. Chakwera ninkanena ine natulutsapo uthenga onena kuti chakwera munthu wachoko chalichi ngati amapembedza zoonadi, wachoka kuchalichi ndi munthu omwe wachoko chalichi wabwerapo wabweretsa mafunde. Amalawi tili pakati pa mafundewa sitingathetse, tikuyenera chakwera timtenge timponye m'madzi monga anachitikira Yona, kumponya m'madzi dziko muno mubwera bata. Chakwera anakakhala ndi wauzimu weniweni odziwa ndi mavuto a Malawi, lero akadasiya udindo. Anthu amboma ena amene amasokosa amapanga maupo, lero kapita kuti ife olo kufirudi tinapita panopo myezi olo 5 olo koma allowance yathu sidatuluke. Dziko lapansi, dziko la Malawi lili pa mavuto, likungoyenda. Anthu a MCP zomwe akuchita iwowo ndofuna kudzilemeretsa okha, ndi anthu akuba. Ine sinaonenso anthu akuba ngati awa kundinya kuno kula anthu akuba, koma anthu a MCP ndi kuba kuchititsa manyazi. Ndi anthu osadziwa kuyendetsa dziko. Ndiye chomwe chimandimvetsa chisoni kwambiri akuti amatenga dzikwanje anzake afuna kupanga mademo. Amaona ngati dzikwanje zili kulilonge kokha. Ine ndi munthu amene sinkonda za mademo. You never see me ndikupita ku demonstrations. You never see me ndikupita ku demonstrations. Chifukwa ine ndimanena kuti Mulungu ali ndi njira zake. Sili kuti mademo ndolakwika, opita ku mademo aliyesa makhala ndi njira zake, opita ku mademo apite ku mademo. Inenso ndili njira zanga. Ine ndili njira yanga kuti ndipange achakwera sangafike wolo mu September. Mulungu aona. Ine ndimagwiritsa ntchito Mulungu. I know what I'm talking about. Akumademo apite ku mademo. Ine anthu akulimbana ndi Peter Mutharika ninkangwa yang'ana. Zili ngati kumuuza Mulungu kunena kuti Mulungu amene munatipatsa iwu ndi ayi koma tifuna zigwadira fano ili, koma fano ndelo yipa. Lero Amalawi akulira, Amalawi akugona ndi njala, ulamuliro wake umene wa MCP. Ndipo ma minister akamayankhula amapita pa nsanja kumayankhula atu motumbwa kumanena kuti hayi dziko likuyenda. Taona ni misewu Amalawi nthawi zambiri zipanga kafukufuku. Just a very good example. Mukapita kulilonge pa Uliani panali flyover, mukafunsa kuti flyover imene inachosedwa nthawi yanji. Inachosedwa nthawi ya Peter Mutharika preparing for the bridge. Go and do your research. Mukapange cheki kuti flyover ya pa Uliani kulilongwe adayichotsa litiro, adayichotsa nthawi ya Peter Mutharika kuti msewu jofuna yambike bridge ifuna ipangike. Mukafunsa kuti apa ziboliboli ogulitsa ziboliboli pa post office adachoka chaka chindi akulamula Peter Mutharika. What I'm trying to say, mukuta misewu, ma projects amene anapanga kaleka ndipita msewu wa M1 kuchoka Ulumbazi ukafika ku Karonga, ndalama zimeja za EU anapanga negotiate ndi Peter Mutharika. What I'm trying to say is nthawi zina timachulutsa kunena zabodza. Ine I have met people, thousands and thousands of people. Kwa afusa tandiuzeni zoyipa za Peter Mutharika. Tangondiuzani 5 anthu amalephera. Ndikupasana assignment iyi. Iniwe mupite mufuse anthu kuti tandiuzeni zoyipa za Peter Mutharika 5 anthu amalephera kukamba. Koma tanenani zoyipa za Achakwera. Zoyipa za Achakwera ndi zambirimbiri, anthu akugona ndi njala. Chifukwa president ntchito yake ndi udindo.
osamalira anthu. Kafunse anthu kwa Adimaki. Anthu kwa Adimaki nawuzapo ine kuti inuyo mudzalira mfwe mudzakhala ambiri ochesedwa ntchito. Lero mukafunse anthu kwa Adimaki okwana 4500 anachosedwa ntchito. Ambiri akungokhala nkhani kuchita kuyenda mwamwaya kupulumukira maloya. Anthu kwa Adimaki achita kuonda kumvetsa chisoni anthu analonenepa. Ndidawuza adzakuchosani ntchito achakwera awa ankaona ngati zocheza. Adimaki inatha. PTC ya Malawi idatha. Timauza ife anthu amaona ngati famisala. PTC kutha anthu ku post office kuchosedwa ntchito, auction holdings anthu kuchosedwa ntchito, Adimaki anthu kuchosedwa ntchito. Ayi ife Adimaki tizayikweza tizatere palibe panopo. Adimaki it's nothing. Nthawi zina anthu ambiri ife timakamba zinthu zili kunja tanakale kuti kupangira jealous. Anthu amodzi amene analowera boma ali mwa jealous kumuona nzakufa ndi president, kumuona Sailini nanenso zakhale mu Sailini. Ndiye Mulungu adapasa Sailini ndimene. Amalawi they are crying. Amalawi ndikupempha ndikupita ku chisankho tatsala ndi miyezi ingapo. Tiyeni tipange decision osati kuti tili ndi my emotions. No, I don't speak because of emotions. I speak because I know what I'm talking about. Let's love one another. Let's assist those people who are suffering. Let's hold each other hands pamene nzathu akugwa. That's the Malawi we want. Koma awa achoke achakwera akamayang'anira osayankhulapo nkhani ya dzikwanje kulilongwe ndanena kale mucha. Adziwe kuti kunzuzu northern region yonse kodi owa ndi anthu awa MCP adzipita. Kodi kuyambira pa Masasa ukafika ku Blantyre ukadzipita. Ukusoto anthu ali mdzikwanje sikuti kulibe dzakuthwaso mwina za pa grinder. Achakwera ndamene amenekera kuthamanga popeza munthu amene anachokera ku chalichi kunena kuti anyamata adzikwanje musandipisire mbiri yanga ine sinzi kuzifuna zimenezi. Asekretary general MCP ali Richard Chimwendo dzudzulani anyamata kuti izi zachikwanjezi. Ayi chifukwa anzathu kuti achina Timothy Ntambo kumpoto kuchitipa nakonso tukulitsi kwanje dzikwanje sizikuli kulilonge kokha. Nawonso tanza uyu Nzomera Ngwira ali ndi mabounce atu Malawi muno mulibeso. If you try to check, do your research, Nzomera Ngwira ali ndi mabounce Malawi muno. Anyamata azitoro kugwira khoso madzonso kumapapa pali ndani pali bouncer. Ndiye inuyo mukamagwisa ntchito anthu ana njala amwe area 36 kuti apange zinthu zoyipa. Ukuso kundilande kuli anthu. Ine I don't condone zinthu zoyipa zokendana zotani. I'm a very peaceful person. Ine nkadakhala mgulu la demonstrations kuti magulu oti dzipanga mademo. Ine a lot of people have approached me. I've told them no. Simuzandipeza ndili pa street. I've got my own strategies. Kugwetsa boma ndi kubwereza. Kugwetsa boma is very simple. Osati sokulanda koma Mulungu wakumwamba tili ndi njira ife timayankhula ndi Mulungu. Timapempha Mulungu zinthu zimachitika. Ndipo timayendera nthawi. Zinthu zikavuta lero timamuza Mulungu, timampempha Mulungu, timamuze Mulungu ife siri kudandaula. Lero tili pavuto ili mawa tikhala tili apa. Chifukwa I believe in God. Mulungu amendeza zinthu zadongo silipanga zinthu zaphuma. Achakwera anapanga zinthu zaphuma kugwiritsa ntchito njira zomwe anakagwiritsa ntchito menja mpaka chisankho chinachita Mulungu adalolera. Lero lo Malawi munthu amene mungampeze akupita pa nsanja nkumanena kuti atipipi adaloyipa amene ndi mfiti. Iye akudziwa kuti zake lero lo ena ali maembase akudziwa kuti pompano akhala akulongeza kuti ana akubwera. Mukamapeza anthu akubagira boma akudziwa kuti fuel wa ulera amene akugwiritsa ntchito uja akhala akutha. Akudziwa kunena kuti nyumba za ulera akhala ku area 10 zija akhala kuchokamo. Ena sana bweze ngongole ndageza kuti ngongole zimene zitizabweza bwanji DPP akubweraso. Koma mafuna ndikutsimikizeni kuti Peter Mutharika APM pavute patani akulowaso mboma. Akubwerera munga Trump wabwererera ku America. Trump ni mmodzi mwa anthu amene ndimankonda kwambiri president wa dziko lapansi amene ndimankonda. Ndi munthu amene ali focused amadziwa chomwe akuchita. Chimozimozi Peter Mutharika salimbana ndi munthu iyayi. Akubwereraso. Achakwera ine ndikuwapempha Peter Mutharika achakwera akaluza suli muzalimbana adzasiyeni. Peter Mutharika salimbana ndi munthu. Kaya ena amene amatumiza anyamata achikwanjewa. Ina anyamata onse amene amanyamula tutsi kwanje even amene amatuma anthu kulilongo. I know them one by one but I have nothing to do with them. Mulungu amene adzalange. Sometimes I don't believe in physical battles. I believe in spiritual battles. Because spiritual battle, if I kneel down today to say, God, why do you allow this person to continue tormenting the people of God? Munthu amene atomwalira ulolero lomwe.
koma tikuti ayi mulungu apaseni moyo kuti anthu amenewa adzaone ufumu omwe kubwera wapita Mutharika. Mulungu apaseni moyo adzaone kuti anzawo amayendesa bwanji dziko. I'm saying ine anyamata onse amene amapanga zawo chigawenga IMCP amene amatuma anthu, I know them where they stay, koma I don't believe in physical battles. I believe in spiritual battles. Because mulungu wakumwamba ndikampempha ndaonapo ine ndili ndi umboni ndikanoti mulungu tandichite njakuti amachita. Ndiye amene akuchitira nkhaza anyamata amene akumatuma anzawo adzikwa nje. Mulungu apaseni moyo adzaone ulamuliro wabwino. Ino si nthawi yonena kuti munthu angamapite pa nsanja kumanoti Malawi watukuka pamene Amalawi pano pali pa umphawi wadzaoneni. Fetereza ndodula tikawerengera Mozambique, Tanzania, Namibia, South Africa, fetereza odulitsitsa ndi kuno ku Malawi. Forex ku Malawi kuchita kusowa ngati chani ulamuliro kwa Achakwera. Achakwera sinuzoti akamema pa nsanja nkumayankhula nkumati ine ndasintha dziko lake asintha ndiliti. Tikudziwa kuti dziko lomwe asintha ndi nyumba yawo. Chifukwa lero akazawo nda first lady amadya chomwe akufuna, anawo amapanga business omwe akufuna. Kunyumba kwawo kwa Achakwera ndiye kuli bwinodi dziko lawo lasintha. Azibale yawo dziko lawo lasintha. Koma dziko la Malawi kuchokera kuchitipa kunsanje Amalawi ali mumphawi. Lero anthu akuyikidwa opanda coffin kwangoyikidwa mudoti chifukwa anthu sangakwanise kugula coffin. Lero anthu akudya chitedze dzakudya kulibe ku Malawi kunoko. Tikanena zogona pa nzere kudikira mafuta ndi nkhani yoti sitingakambe. Lero umphawi wafikapo adzaoneni. Lero anthu akwenda ngati ziweto kupita kuntchito. Anthu no amairiya 22 amachita nokwera malolo kupita kuntchito. Okwera sololo ndio takone olemera. Lero kudya bonya iwe ndi mfumu masoponya ujera chani popeza ufawo kulibe. Chimanga pamene Peter Mutharika ankachoka mboma chinali 5000 kwacha. Lero chimanga chili 50000 kwacha. Mukanena kuti mtsogoleri wabwino Amalawi anzanga mafoni tikapita ku Bible. Lero sinapita ku Bible kwambiri. Koma tikapita ku Bible akuti mtsogoleri akakhalapo wabwino dziko lonse limayenda. Koma mvula imene ikuvuta ino nthawi ya Peter Mutharika mvula sidavutepo chonchi. Chifukwa mtsogoleri amene tili nayeyo adathawana ndi Yehova. Chilichonse timayang'ana kwa mtsogoleri chifukwa iyeyu Chakwera anathawana ndi Yehova. Chakwera atadabwererane ndi Yehova dziko la Malawi zimene koma it's too late. It's too late. Chomwe chikufunika pano amene takalembetsa nkutenga Chakwera kumponya nyanja. Munganatengera Yona kumponya nyanja. Peter Mutharika abwere. Ine ndikuwapempha Peter Mutharika mukabwera kuzalamulira inuyo bambo athu. Musazalimbane ni munthu, inu solimbana ni munthu. Inu ulamuliro wanu ndionena kuti Malawi akaende. Mafuna ndikuze ni china. Atabwera MCP. Momoti atenge Amalawi ambe kwatsogolera iwo aja nkafuna apanga outshine DPP. Kufuna kuonetsa kuti they are the best. No, leadership is not like that. Leadership comes from God. Peter Mutharika akabwera. Peter Mutharika yang'anani kwa Mulungu kuti Amalawi ndasamalira bwanji. Ndipo ineyo kuyambira lero tsiku la lero ndikupipa ground kuonetsetsa kunena kuti ndipo chisango musadandaule Amalawi sabera awa. Sabera ndipo akunama ndipo akunamitsisa sabera ndipo palibenso chobera chilichonse. Akunama ndipo sizingatheke ndifuna ndikutsimbe ndabwereza ka 5 sabera akunama awawa akupita. Ndipo Peter Mutharika wina afune wina asafune kumwamba kwalemba kale Peter Mutharika akubwereraso ngati mene wabwererera Trump. Koma ndimafuna ndinena kuti zinthu umapangira mwa emotions sizo zinthu zabwino. Kuli bwino zinthu Mulungu adzilola. Mulungu adakulolani kuti Achakwera mubwererero ndi Amalawi tikulira lero. Anthu akugona ndi njala kumakhanga tidziweto. Anthu aonda mupite mwaeze anthu masikero mwafuse kuti 5 years ago munthu amalemera 90 kgs. Lero munthu alemera 50 kgs, 60 kgs umphawi. Mafuta ophikira lero si chinthu choti tingachikambeso. Munthu wamkulukulu kumayezetsa mafuta amachubu. Zinthu zomwe sizimachitika iyayi. Chifukwa lero chilichonse nchoyezetsa. Soya pieces uweze. Soya weniyu zinthu zochipa zoti zinali 70 kwacha. Munthu ukayezetsa. Mafuta ophikira uyezetsa. Mazira anthu akudya osweka kale akududu onyenyeka anthu kumadya zinthu zimene zize. Anthu amathamangira chigamoto cha dudu madya nkhuku zoola. Achakwera inuyo chabwino chomwe mungachiloze ndi chani. Palibe wina nduna mutu wake sukuyenda bwino mapita pa nsanja nkumanena kuti ayi dziko likuyenda ndira kwanu. Achimwendo banda tikudziwa inuyo zanu dizikuyenda. Chifukwa lero mukugwiritsa ntchito galimoto ya boma.
ine runsa kuna mizeni nani ine simpita kumademo kuma munthu wekha wa dziko lapasi sindimamuopa. Ine amandichinjiriza ni Mulungu wakumwamba chifukwa zaka zanga lero ndi 38 kufika lero, ndipo Mulungu andisunga ndipo andisunga kufikiranso Yesu Khristu akubweranso. Ine ndikumpemphera apita muthalika pamene akubwera, ndipo choyambirira apita muthalika musadzamanga achakwera. Asiyeni awa adzaone kuti utsogoleri umenda bwanji. Nthawi yanu simunamangetu aliyese mmamwenga munde munakhawa ufuna munakamanga Joyce Banda. Ayi ndithu simunamange, ndipo apita muthalika ndikukupemphani lero kumana ndi Joyce Banda mwende limodzi udendo umenewo, kumana ndi ena onse mwende limodzi awawo achite manyazi, adzadziwe kuti inu Chilima mwakhala naye mwansunga monga mwana wanu. Tiye ndipiteni chitsogolo monga ngati Amalawi. Inuyo amene mumatenga dzikwanje muona ngati m'makomo mwathu mulibe dzikwanje, ife dzikwanje zathu nzokapangira mphanje, dzikwanje zathu nzopangira chitukuko kosa kuphera munthu iyayi. Dziwani kuti madera ena wanso kuli dzikwanje. Tiyeni dziko la Malawi likakhalira mtendere, likakhalira bata, lisakhalira malegeni, lisakhala lotani. Apita muthalika APM ndikufunani zabwino zonse. Ine pa inu nga ine tusinakambepo zoyipa chiyambireni ndimafuna president omwewo. Palibe tsiku limodzi lomwe ndidatenda kuti apita ndimadziwa kuti chilichonse amape ine ngati ndidzakhale president wa dziko la Malawi. I know one day it's about appointed time. When you say appointed time, it's God's given time. God's given time, you don't push it, you don't force it. It comes through the will of God. I know one day, if God wishes, I want to be the president of the Republic of Malawi, but not fighting somebody, not pushing somebody the way Chakwera did to Peter Mutharika. It was very shameful, but God allowed it to happen for people to know, for people to learn. Now people have learned the bitter lesson. Thank you so much, APM. I support you. Thank you so much, people of Malawi. Thank you so much, Secretary General at TVPT timenyeni nkhondo imene ndipo tili limodzi achakwera akupita tikuwaponya m'madzi basi munganachitira yona. Ndingoti viva Malawi, more power Malawi, more fire Malawi as we are fighting the clueless leadership of Chakwera. Let Malawi to vote. Amene sidalembetse, let's go and register. Ready to vote. Chovota chatu chisunga wina kasabwere kuti namiza ayi. Malawi waonongeka uyu. Malawi maphunziro alo wapasi kuchipatala ngati tili musika. Njenje zili mankhwala kulibe. Fetereza wadula mafuta chilichonse kulibe. Zikomo kwambiri Malawi. APM moto, APM fire, APM God bless you. Amen.